Di sini udah ada lampu kalau ada. Dia stretch banget ya. Aku coba buka yang ini ya. Ini ada apa lagi yang besar nih ya, guys. Ini punya aku. Ya. Aku mau Ini coba. keras banget. Susah banget. Bukanya susah banget. Susah banget. Aneh kan. Emang ini bukanya? Oh iya ya. Kayak putih. Aku kelihatan. Kamu adalah kayak gini. Ya. Celananya kayak gini. Lihatin. Aku ada yang semangka. Iya ada semangka. Ada masih lagi. Kita ada yang kecil tapi aku nggak mau keluarkan. Kayak gini kasih bisa nggak? Kalau ini enak Kita banget. bikin pamil cepat kita bikin pamel. Cepat pamel gini. Pamel ya. Pamel. Receh banget jadi. Ini kalian tunggu berapa hari sih? Dari 3 hari berarti Minggu, Senin, Selasa, Rabu sampai Rabu. Kalau sampai Rabu tuh dia Kalau stretch. yang ini tuh kayak Sorry kalau ada kalau di suara. kamera itu warnanya tuh kayak warna biru tua ya. Kalau ini biru muda. Kalau kena cahaya coba lihat ya. Kita matiin dulu semua. Oh my god, gelap. Jadi warna biru muda loh padahal. Gelap kan? Kayak sepi Kalau gitu ini, loh. kalau ini tuh di kamera Sorry tuh kalau kayak ada suara ayam terus karena ini masih pagi. ada peliharaan ayam Iya. di tangga. Kok di tangga? Tetangga. Sorry. Piring apa? Sering gak apa? Strawberry gak apa? Guys, ini enak banget loh. Ini enak banget. Strawberry, mangga, apel. Sorry gak label. Ini tuh kayak dibuat dari clear ya. Baru kasih warna selanjutnya 3 bahan doang. Aku bikin loh guys, aku nggak ada beli. Ini juga aku bikin, Kalau ini beli. bukan ini aku bikin. Tempatnya kita beli di online sama stiker-stikernya. Ini wanginya kitty Kalau banget. ini juga stiker. Cium-cium. Kalau yang ininya juga aku stiker. Kalau yang ini juga stiker non. Ini tuh terbuat dari clear. Mau lihat gak hewannya nih? Hewannya tuh bagus banget. Kayak lumba-lumba. Keras enggak? Keras ambil. Tapi dia ingat suka slime-nya. Kita terakhir megang yang ini karena ini cute banget. Gede. Aku tuh suka ini juga. Tak kelihatan ya guys. Apalagi ini aku sedikit suka karena dia keras. Keras kaju. Ambilin piring kecil untuk kesini. Ya guys. Ya aku mau ngambil piring kecil buat taruh slime yang besar ini. Soalnya ini aku lagi di ini soalnya mejanya kain, takutnya rusak. Gitu aja guys. Kita mau mainin yang gede, yang harga satu. Ini ada mangkok sari itu videonya. Wow, lihat guys Ber itu kan. ini slemnya. Ini ada kayak seletoinya Ya. juga. Nah, lumayan. Ntar ya, aku pakai handset dulu supaya nyaring. Wanginya enak banget juga loh. Lanjut.
dikit, tapi sebentar. dia memang cair ya guys. Dan kita pakai ronset. Kita mau pakai ronset. Ya. Sorry. Nah, ini Oke guys, yo. Oh guys, hello. Ini ada yang slow banget, stretchy banget. ini juga stretchy lo bagus. Oh my god guys, ada jelly-jellynya. Oh my god, ada hewan-hewan. Itu ada mutiaranya. Ini enak banget. Kamu bisa pakai ini mic mikrofon. Ini aku pakai dari Samsung ya. Oke, aku belinya ini, aku bukan beli, aku bikin. Makanya kalian mau pesan di online aja bisa guys. Tebak yang di sini aku siapa? Ayo tebak. Nah, baunya ini Ada udah sepupu. merdu. Pura-pura ada mama di situ. Ada mamanya guys. Aduh. Oh my god. Sorry. Ini nih. Kayak jelly gini. Kayak jelly banget guys. Maaf ya ribut, itu ada suara cowok-cowok gitu. Astaga. Kalian tahu kan bola panas? Ntar ya guys, kita mau cuci tangan dulu supaya nggak lengket. Yuk kita cuci tangan. Tunggu ya. Ntar Tunggu di sini. lainnya ditinggal aja. Sorry tuh ada suara ayam terus. Yuk. Ntar ya. Oke, kita cuci tangan. Oke, kita sudah cuci tangan. Oh, enggak. Tuh jadi lembut kan? Ya lembut banget. Ini aku yang bikin, bukan dia. Ini ditutup deh, nanti keras. Ini juga keras nih. Belinya mahal ini. Beli lemnya mahal. Kita jual tapi Coba kalian beli. ini tutup kan. Coba kalian beli. Iya, tutup kan. Makanya tangan itu adalah sensitif. Kalian tuh belinya di Tokopedia. Buka aja Bukalapak. Ada buka di lapak. Kita bikin berdua. Ya kita bikin berdua. Ini Kita ada jual mamanya ya. di Bukalapak. Dijai banget liatnya. Guys, aku ada hewan-hewan nih tadi. Mana hewan-hewannya cute banget. Ada yang mutiara gitu. Oh my god, guys. Iya banget. Papa aja mengira. Senang sekali. Kenapa engkau senang? Lebih hilangnya tanam. Bagusan yang mana? Ayo tebak. Ini apa yang ini? Komen di bawah ya. Please dong guys, komen. Buka di Mutia Zahra Tunisa 11 Dan subscribe channel dia dan subscribe channel aku Tasya Selain. Udah dia buka akun ini kalian buka akun. Nanti kita akan bikin apa itu? Kita akan Kalau kalian banyak subscribe, like, dan komen, kita akan bikin giveaway. ya. Kalian harus like Giveaway di video hadiah. hadiahnya sudah siapkan. Kalau kalian belum Itu slime yang subscribe, kayak gini ya. ya kita nggak bikin giveaway, hati-hati aja.